borok kunui se hai pano kaijak mani ulo kaisa ungkata sungchar mathematics formula ole 1 + 1 ungke 2 ungka hai pano chini Christian raida ni tuidul mung prung mungo te chini kaitor sama hai a kunui no kaisa ungka abani bagoi tini norok smai tang mani ek sapta ek bisi ni bagoi bisisa ni bagoi ya norok utang tongsak ni bagoi norok smai tang laika abo muito laiwe hamjak laiwe naikol laiwe abo hai coba laiwe abo hai norok tongna nango tini kaijak nai rok ni kanio ang sana mujung mani baksa rok le o sungcar o kaijak koi ek mas ni ulo na 5 bosor ni ulo kisa nukungo jungjal tongke te rangkoi sa kurui kangke kak laiwe te kubuno hamjak koi kak laiwe abo hai pan hai pano tinio noro mothani mungui mothani sikang buskango kaitoni busikango hey jaiti gusti ni buskango norok smai tang laika norok smai tang mani no umor ni bagui se abo ni bagui utang tongsak norok je nang manio jubar laiwe hamjak laiwe abo hai tongna nango abo angsana mujung mani norok ni smai tang manio kubui ke una nango abo buzi ke hamnai te Christian rok le chung joto sok samoy hiksayo chung prungo hiksai ni kucharo Jisu Kristo tong yakhe Jisu Kristo no poitok ta yakhe nukung bisingobo bezal te potepot tekto tongo aboni bagoi norok hiksai o Jisu Kristo kucharo tongna nango abo angsana mujung mani norok hiksai o parani bagoi o mothani bagoi hiksai kaham hamjak nai borok khairok nai borok norok umna nango te kaitorno borom rewe kaitorno muchang rewe obohai nukhung kisana ni bagoi norok tiar ungke hamnai te aro angsana mujung mani sungchar bororok jungle chukya chaya kabang tongo chung perfect ang pasol ongo ang perfect ungya tini pranab bo perfect ungya chung kuma lama kabang tongo chaya chukya lama kabang tongo apu obo ekdom understanding o tong yakhe hiksai chung kuthamaya understanding kurui khangkhe ek mas bisi sabo chung tong maya hiksai aboni bagoi sungchar borok le chung chaya chukya lama kabang tong lama phasingo bo understanding by nukhung norok choli khangkhe belai hamnai te chung tribal rok le bukung bara borok India o hao bo chola ni nukhung le chola ang tamo sanai power ku tongo obohai chung sob samoy one sublaya chung masculine ungmani bagoi te sungsara o kabangku paternal o obohai family o tamo power kabangku tongo cholawo obohai chung one sublayo hai pano chola lama tongo burui lama botongo aboni bagoi hiksai ni bisingo bo chola ungkheba ang busai ungkheba ani ko ani one sukma joto bai cholina nango obohai chung one suk khangkhe nukhung asuk du choli maya aboni bagoi burui bai chola hiksai kaham khe kuthalai we koksalai we joto nang mani lama phaisingo bo kaham khe srai sai khe wan sukhe abohai
tongkhet amnai karon ke ang chela ani wan suk mahai ani muchung mahai nu khung cholina nango khaina nango obai chongwan supui jo tole ungya abuni bagoi chola ni lama khaising burui ni lama khaising wan suk khai khlai thai tongo a khaising obo understanding o tongwe nu khung choli khangke belai amnai tei baksa rokle ani chola ani busai ani burui buini slai naithokya chukya obai sob samoi chungwan sukhan ke family bisingo chungputha ungmaya abani bagoi ani burui buini slai buini burui slai ani chola buini busai ni slai tongthoko rungo khaimano sio obai chini bukhawo first puilawo chung dana nango aboni bagoi tik sai bising o tamuni bagai nung chung kailai jakha Christian nukhung ba chanani o parani o mothani bagoi Christian potongana nani bagoi chung kaijak layo haino chung chini sap chini tong chini sap tei chini wansukma chini tong mung tong thok nani bagoi chung kaijak ya aboni bagoi Christian raida wo norok kaijak mani bagoi Christian from mung ni bising tui chung tongke belai hamnai aboni bagoi norok idio smaitang mani mothani buskango kaijak mani smaitang lai mani obo norok thuyasak ni smaitang mani mani bagoi hamjak laiwe naikol laiwe nangpro chubaru laiwe khairok laiwe obo hai tongke kaitor bonorok no khamari ko prungke rinai kaitor norok no chubanai asuk no umthung chini kok bara samani kaitor jo toni bagoi te tini kaijak nai rok ni thanyo hamari rina umthung